Мөхәммәтьяров хәй. Өлгөрү. Аз булһа тормыш утын үттем. Асыһында күрдем мин уның. Әгәр һәр саҡ татлы бал булһа, ни ҡыҙығы булыр донъяның? Үҫмер инем. Йәшен һуҡҡан кеүек мин уяндым. Еңел уйҙарым томандай таралды. Бер дәүергә үҫтем, шул сағымды маҡтап йырланым. Эх, йәшәһен кеше өлгөрөүе. Эх, йәшәһен тормош көлөүе. Ҡояш төшә шул саҡ яныңа. Хистәр ташып тула күңелемә. Ҡарар иттем. Ҡыҫҡа бер ғүмеремдә бер 5 ғүмер йәшәп ҡалырға. Мөхәммәтьяров хәй. Лейтенант Туимов иҫтәлегенә. Фронтовиктар ҡайтты. Ул юҡ ине. Аңлашылды һүҙһеҙ был хәбәр. Бәхет хаҡы күп ғүмерҙәр тора. Ҡәҙерле ул ирек, шул ҡәҙәр. Ир һәм ата үлеме ауыр. Дуҫтар, бер ғаиләгә ауыр булмаһын. Батырҙарса үлгән лейтенанттың беҙ күтәреп алдык улдарын. Матәм маршы иҫте йөрәктәрҙе. Бөтә баштар түбән эйелде. Миңә уттар тәмәкелә түгел, бар күҙҙәрҙә балҡып күренде. Ул юҡ бөгөн. Ләкин ошо юҡлыҡ тик көсәйтте уның барлығын. Тойҙом, нисек ул үлемгә һыймай ҡәберҙәрҙең уға тарлығын. Йәшәүенең һуңғы һулышын, ҡанын иле өсөн бирҙе был йөрәк. Үлемдә лә бейек тормош бар бит. Үлем үҙе үлмәү килтерһә. Юғалмаҫлыҡ, ҙур иҫтәлек булһын һиңә беҙҙән, иптәш лейтенант. Үлгәндәрҙе терелтә ала торған, ил яңғыратҡан беҙҙең бейек ант. Мөхәммәтьяров хәй. Ҡыҙыл армия тураһында йыр. Асфальтланған урамдардан теҙелеп полктар бара. Ҡояш нурҙарында балҡып, үткер штыҡтар яна. Тығыҙ сафтарҙа байыстар баралар өҙә баҫып. Дуҫтарға сикһеҙ көс биреп, дошманға дәһшәт һалып. Бөтә илдәргә шауланы ҡыҙыл армияданы. Күк күкрәү тауышы булып ураны бар донъяны. Ҡыҙыл байраҡтар күтәреп полктар атланылар. Ниндәй генә һуғышта ла намыҫ тапатманылар. Ул бөгөн дә илде һаҡлай. Ҡыҙғанмай йәнен, көсөн, бөйөк подвигтарға әҙер үҙ тыуған халҡы өсөн.
Кірпік қақмай поста тұра илдің зур үміттері. Типкен сақта тимір үзген қуатлы егіттері. Туып өскен илебізге дұшмандар келсе әгер, көтерілер ил Балтиктан тымық океанға қадар. Илді, намысты хақларға қызыл полктар қозғалыр. Шул сағында яуыз дұшман еміргіз удар алыр.